O Virgen ti Fatima, ibabaet nakam, agdawat iti kapya, ken panagkaykaysa. O ina, ipakitam, ti pudno adalan, idaton mi nga inaldaw, Santo a Rosario. In karim jay Fatima, tunggal nagparangka, no kuma mangamkamken ka, tip dem buteng gubat. O Virgen, o may kamken ka, kibinen na kami, sikat bagnos daytoy lubong, salak ni bamdagami. Tinaganti Ama, Anak, and Espiritu Santo. Amen. Mamatiak ti Diyos Ama, manakabalin amin. Anamarso at ilangit kendaga. Mamatiak bet ni Kristo, bugbugtong anak kat apo tayo. At imaod taramid ti Espiritu Santo. Inyanak ti Santa Maria Virgen, nagtutok ti panagturay ni Poncio Pilato, na ilansa ti krus na tay ket na itanem. Imulog kadigtayan ti natay, nagungar ti may katlong aldaw. Imulit sa dilangit, ket situtukaw, ti makanawan ti Diyos Ama manakabalin amin. Agapunto sa jay nga mahukom kadagiti sibiyag kenegiti natay. Mamatak met ti Espiritu Santo, patyat met ti Santa Iglesia Katolika. Ti pinagdirinan dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbasol, kadanto met panagungar ti bagi, ken ti biag nga agnanayon. Mamati akti amaming adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagariam matungpal kumatnake mo ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito, iti kanen mi, iti patinayon ng aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa daken ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa daken ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa daken ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasi di po nga kastamit itaken iti agnanayon nga awan tinggana. Dagiti misteryon tay panunutan, so dagiti misteryo anaraksak, naranyag. Kato muna iso ti panagkabunyag ti Apo. Dimteng ni Jesus iji Jordan, ang nagapu iji Galilea, tapno pabunyagan ken ni Juan. Ngem kayat alapdan ni Juan, ket kinunana ken Jesus. Siya kumati rebeng na abunyagam, ngem apay nga umay kakanyak. Bayam am aramid ita daytoy, tapno matungpal to ti amin a pagayatan ti Dios, insungbat ni Jesus. Imanamo nga rod ni Juan, apaman ang nabunyagan ni Jesus, simang at adagos manipud iti danom, ket adtoy nagluket kenkwana ti langit.
Nakita na ti Espiritu ti Diyos a bumababa akas may sa akalapati ket nagdisuken kwa na. Ket kuno nati may sa atimek a nagapu sa dilangit. Daytoy ti dungdungwek nga anak apakaragsakak unay. Pampanunot. Kalpasan ti itatapog ni Jesus iti karayan Jordan. Naglukat ti langit ket impakdaar ti ama nga isu ti dungdungwen na nga anak apak ay aywan na unay. Kabayatan abi mabaken kwa na ti Espiritu Santo anang ikawes iti misyon ipatungpal na. Agbibiyag tayo kadi akas anak ti Diyos, kas mayatada iti bunyag nga inawat tayo, ket ipatpatungpal tayo kadi iti misyon ana italek kada tayo, kas mayatada iti pagpatulad ninainggasatan a Birhen Maria. Adda kadi pa nakaipakat dagiti kariti bunyag diti sisa tayo. Intay kararagan atunggal na bunyagan a Kristiyano Katoliko tapno maibiyag dati kariti bunyag amang talikod iti basol ket si tutured amang ipaduyak-yak ti pamati iti Dios. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagariam, matungpal kumatnakem mo, tuidigakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito, iti kanen mi ti patinayon ng aldaw, pakawanem nagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan ng manugot ti sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Ave Maria, napnong ko ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napnong ko ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napnong ko ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria iti Ama, kanta Anak, kanta Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itaken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanam nagiti basbasol mi, ispala na kang tapoy iti inferno. Iturong mo amin na kararwat sa dilangit,
nang runat makasapol, unay ti matasim. Ti maikadwa na ranya ga misteryo, ti kasar ijay kana. Kalpasan ti dong aldaw, adabo da ije kana, may isa nga ili ti Galilea. Adad sadyay ti ina ni Jesus, ket naawis met ni Jesus kan digiti adalan na. Idi maibusen ti arak, kinuna ti ina ni Jesus ken kuana. Naibusan dan iti arak. Babae, insungbat ni Jesus, saan ang masapul ng ibagam ti aramidek? Saan pa'y adimteng ti oras ko? Kinunaan ti ina ni Jesus kadagiti agserserbi, aramiden nyo ti anyaman ng ibaga na kada kayo. Adda alagaden dagiti Hudyo, maipapanti panagbugo, isut gapunang adda inem aburnay sadya ang aglaon iti tunggal mesa, iti dagop asang agasot a litro. Punwen nyo dagiti burnay iti danom, kinuna ni Jesus kadagiti agserserbi. Pinunuda nga ro dagiti burnay. Ita, kinunana kadakwada. Tumako kayo ket ipanyo iti agayuan iti padaya. Kasta tinirami dagiti agserserbi. Idi maramanan ti agay aywan ti danom ang nagbalin nga arak, inayaban na ti nobyo. Saan na nga ammo tinagapon ti arak, numan pa'y amo dagiti agserserbi, ta isuda titimako iti danom. Pampanunot. Iti kasar sa Diyesa kana, pinagbalin ni Jesus nga arak ti danom, ket linuktan na ti puso dagiti adalan na, tapno mamati da ken may pagyamanan ti panangibabaet, ni Birhen Maria, ti umuna ka dagiti mamati. Ammo tayo kadi ang masapul ng agbalbaliw, ti panagbiag tayo iti kada ni Kristo iti danom, ang nagbalin nga arak. Agdawdawat ki panangibabaet, niyan inggasata na Birhen Maria. Sita talek kaditi sisa tayo iti panangayuan ni Birhen Maria. Inta ikarkararagan, ti grasya't ataraon ti inaldaw, salon at ken kapya iti uneg ti pamilya, ken kagimungan, tapno tunggal maysa ket agbiag ng awan pagkurangan na. Amaming adat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo. Dumteng ko mati pagariam, matungpal ko matinakem mo, dito'y dagaakas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw ito'y ti kanan mit patinayon nga aldaw, pakawanan ti basol mi akas met pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayano manugot ti sulisog, isalakan na kang bataming adakas. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na inggasatan kadagiti amin a babae, na inggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, ita kenton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na inggasatan kadagiti amin a babae, na inggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, ita kenton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na inggasatan kadagiti amin a babae, na inggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, ita kenton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na inggasatan kadagiti amin a babae, na inggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, ita kenton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na inggasatan kadagiti amin a babae, na inggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, ita kenton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na inggasatan kadagiti amin a babae, na inggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, ita kenton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na inggasatan kadagiti amin a babae, na inggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol,
ita kentong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos adaken ka. Sikat inenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, ita kentong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos adaken ka. Sikat inenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, ita kentong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos adaken ka. Sikat inenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria itam. Gloria Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasida kami ama nagbasol, ita kentong oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas ti punganay, kas tanto metag nanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanan ti basbasol mi, ispalan na kam tapoy ti infierno. Iturong maamin na kararawat sa dilangit, nang nangrunat makasapol unay iti kasim. Ti may katluan na ranya ka misteryo, ti panakayawaragawag, ti dadateng ti pagarian. Sinursur ni Jesus ti amin apaset ti Galilea, nang isursuro ti uneg dagiti sinagoga da. Inkas kasabana ti naimbag kadamag, manipud ti pagarian. Nangag-agas kadagiti na dumadum asaksakit, ken nagsagsagabaen dagiti tattao. Nagdinamag ni Jesus iti entero adaga ti Syria. Impan dagiti tattao ken kuana dagiti addan, inadumadum asaksakit ken ananayen. Dagiti linuganan dagiti demonyo, dagiti agkiskisiw, ken dagiti paralitiko. Penembag amin ida ni Jesus. Pampanunot, impakdaar ni Jesus ti pagarian ti Diyos kadagiti tattao ti Galilea, nangas kasaba kadagiti managbasol tapno agbabawi da, nang pakawan kadagiti basbasol ket nang paimbag kadagiti masakit. Si aamu tayo kadian ited kada tayo, tinadyosan abilin amang ipakdaar ti pagarian ti Diyos, agingga kadagiti ungto ti daga, babaen iti panangas kasaba, panagkarkararag, ken aramid akas mayanurot ti pagwadan, ninenggasatan a Birhen Maria. Adda kadi dayto iti uneg ti sisa tayo. Anya kadi digit impakat tayo nga addang, apang tulong kadigiti napapanglaw, ken da tayo, kasupapak iti basbasol tayo. Adda kadimet panagbalbalo ti mapasamak, ti uneg ken ruar ti sisa tayo. Inta ikararagan ti panakaisaknap ti pagarian ti Diyos dito daga, tasapay atunggal pamilya ken sisa, agkay kaysa amangawat ken mangpasangbay iti amin a tao, anyaman ti kasasaad na iti biyag. Amami, nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, domteng kumatipagariam, matungpal kumatnaken mo, dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw, ito iti kanen mi ti patinayon nga aldaw, pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka, sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka, sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka, sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka, sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan metibungot siya mo na po may sus.
Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka, sikati na yung kasatan, kadagiti amin na babay, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka, sikati na yung kasatan, kadagiti amin na babay, na yung kasatan may tibungot siya mo na apo mi a Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka, sikati na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sadakan ka, sikati na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sadakan ka, sikati na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka, sikati na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria, ti Ama, ti Anak, and ti Espiritu Santo. Kas iti punganay, kas tamit itaken iti agnanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanam nagitibas basol mi, ispanan na kam tapoy sa infierno. Iturong mo amin nakararuat sa dilangit nang nangrun at makasapol unay iti kasim. Iti may kapat anaranya ga misteryo, so ti panagbalbaliw tilangan ni Jesus. Kalpasan ti nem aldaw, inkuyog ni Jesus da Pedro, Santiago ken Juan, ket simmang atda iti nangato abantay. Sadyay nagbalbaliw tinilangan ni Jesus iti imatangda. Makapurar ti puraw, dagiti pagananay na, ket awan ti siya sino man dito'y lubong, ang makapapudaw, kas iti panakapudaw na. Pagamuan nakita dagiti talong adalan, da Elias ken Moises, ang makisasaukin ni Jesus. Nagsao ni Pedro ket kinunana ken Jesus. Maestro, nagsaya aten ti kadda tayo ditoy. Mangbangon kami ket di ti tallo akalapaw. Maysa iti paraken ka, maysa iti paraken ni Moises, ket ti maysa paraken ni Elias. Kasta unay ngamin ti buteng digiti adalan, ket saan nga amo ni Pedro ti mutumutup asawen na. Nagparang ti ulep anang linong kadakwada, ket adan nangegda atimek ang naggapu iti ulep. Kinunana, daytoy ti anak ko adong dumungek kayo ken kuana. Pampanunot, nagbaliw ti langan ni Jesus iti bantay Tabor, tapno isagana na dagiti apostol iti umadanin a panagtutuok ipapatay ken panagungar na. Si dadaan tay kadi pagbalbaliwen ti Espiritu Santo ti pinagbiag tayo, kas mayanurot iti langan ni Jesus. Si dadaan tay kadi ang mga ngaklod iti krus ti panagbiag tayo, tapno mapadas tayo ti panagungar, akas mayanurot iti pagpatulad, ti nainggasatan a Birhen Maria. Wenno adda kadi pinagpipinatudon, kadagiti anungen dito isisa tayo. Intay kararagan iti panagbalbali ti wagas ti panagbiag, ti tunggal pamilya ken sisa, tapno mayaninaw ti kaada ni Apo Jesus, kastamet tinapudno apag nagdebosyon kan Santa Maria nga ina ti Iglesia. Amaming adat sa dilangit, madaydayo kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tal daw ito'y, ti kanan mit patinayon ngal daw,
Pakawanan ti basol mi akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di na kami met baybayan nga manugot ti sulisog. Isalakan na kamkatan nga dakas. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati neng gasatan kadagiti amin a babae, neng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakasida kami ama nagbasol. Ita kentong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati neng gasatan kadagiti amin a babae, neng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Ita kentong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati neng gasatan kadagiti amin a babae, neng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Ita kentong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati neng gasatan kadagiti amin a babae, neng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Ita kentong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati neng gasatan kadagiti amin a babae, neng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Ita kentong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati neng gasatan kadagiti amin a babae, neng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Ita kentong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati neng gasatan kadagiti amin a babae, neng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Ita kentong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati neng gasatan kadagiti amin a babae, neng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Ita kentong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin a babae, na ang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Ita kentong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati ng gasatan kadagiti amin a babae, na ang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Ita kentong oras si papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di punganay, kas tanto metag nanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanan ti basbasol mi, ispalan na kang tapoy ti infierno. Iturong mo amin nakararawat sa dilangit, nang nangrunat makasapul unay iti kaasim. Ti maudi ken may kalima, anaranya ga misteryo, ti panakairugi ti Eucharistia. Dimteng ti oras ket simmangon ni Jesus kadigiti apostoles na iti panganan. Tinarigagayak unay ti makisango kada kayo iti daytoy a pangrabi iti Paskwa, sakbay nga agsagabaak, kinunana kadakwada, taibagak kada kayo ajaktun mangan iti daytoy agingga amatungpal ti pudno a kaipapanan ti pagarian ti Dios. Nangala iti kopa, nagyaman iti Dios ket kinunana. Alaen nyo daytoy ket pagbibingayan nyo. Ibagak kada kayo, amanipod ita, jaktun uminom iti daytoy tubog ti ubas, agingga adumteng ti pagarian ti Dios. Nangalamet iti tinapay, ket kalpasan ti panagyaman na iti Dios, pinisinasa na inted kadakwada akunana. Daytoy ti bagik ang maited nga agpaay kada kayo. Aramiden niyo daytoy apang laglagipyo kanyak. Kastamet akalpasan ti panang rabii, inted na kadakwada ti kopa ket kinunana. Daytoy ti kopa ti baro a panakitulag ti Dios kada kayo.
ang mapatalgedan iti darak, ang maibuyat, para kada kayo. Pampanunot. Kabayatan ti maudi apang rabii, hinted ni ti Jesus tinaindaklan a senyal, ti panagayat na kada tayo, babaen ti panangidaton na iti bagi kendara na, agpaay iti panakaisalakan ti sangalubungan. Si dadaan tay kadi ang agsakripisyo para ti pakaiday-dayawan ti Diyos, ken iti panakaisalakan ti amin akararwa. Matulog tayo kadi ang makimisa nang nangruna iti Domingo, ket makipaset kadagiti aramid pamati ti sisa ken barangay tayo. Intay ikar kararagan itinapnon ang kaipapanan ti panagdebosyon ti tunggal pamilya ken sisa itinasantuan ayo Kristya nga isu ti kalasugan ti amin a grasya ken alimpatuk ti na Kristyanuan a panagbiag tayo. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, domteng kumatipagaryam, matungpal kumatnakan mo, dito'y dakakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw, tuy ti kanin mi ti patinayon nga aldaw, pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, nga manugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakis. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sadakan ka, sikat na yung kasatan, kadigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria nga ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka, sikat na yung kasatan, kadigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria nga ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka, sikat na yung kasatan, kadigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka, sikat na yung kasatan, kadigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka, sikat na yung kasatan, kadigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka, sikat na yung kasatan, kadigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka, sikat na yung kasatan, kadigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka, sikat na yung kasatan, kadigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka, sikat na yung kasatan, kadigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka, sikat na yung kasatan, kadigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas iti punganay, kas tamet itaken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanan ti basbasol mi, ispalan na kam ti apoy sa di infierno. Iturong mo amin ang kararwat sa dilangit, nang nangrunat makasapulo unay ti kaasim. Salve Reina, ina ti kaasi,
Biag samit ken inanamami, salves ikati kararagan mi, da kami anapagtalaw nga anak na Eva, agpakpakaas kam ken kang asumat sa inek, ngagsangsangit dito'y daga pagluluaan. Ala ko makatalek ni, talya mo kadakam tamatam aman nga asi, kat inton malpas sa te pamagtalaw, ipakitam to kada kami ni Jesus, abindito abunga ti tiyan mo. O mananga asi, o manakem, una samit, una ya Virgen Santa Maria, ikakaasi na kami, santa ngay na ti Diyos. Tapno may kari kami, ket inkarkari ni Apo Meso Kristo nga anak mo ken Apo mi. Kung mararag tayo, O Diyos, babaen ti panagbiag, ipapatay ken panagungar ti bugbugtong nga anak mo. Ingunudan na kami kadagiti gungunat ti agnanayon a panakaisalakan. Ipaay mo kadi ababaen ti panagpanpanunot mi kadagiti misteryo ti nasantuan unay a rosaryo ni Apo Virgen Santa Maria. Duladen mi digiti linaunda, ket magunod mi digiti enkarida, gapumet laeng ken Kristo nga Apo mi. Amen. Litanya ken Apo Birhen Santa Maria. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kristo mi kaasyan na kami. Kristo mi kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Hesu Kristo denggen na kami. Hesu Kristo denggen na kami. Hesu Kristo timuden na kami. Hesu Kristo timudan na kami. Diyos Ama ana ilangitan. Kaasyan na kami. Diyos Anak anang isalakan itilubong. Kaasyan na kami. Diyos Espiritu Santo. Kaasyan na kami. Nasantuan unay at Trinidad amay may salaeng a Diyos. Kaasyan na kami. Santa Maria. Ikakaasi na kami. Santa nga ina ti Diyos. Ikakaasi na kami. Santa a Birhen dagiti Birhen. Ikakaasi na kami. Ina ni Hesu Kristo. Ikakaasi na kami. Ina tinadyosan a grasya. Ikakaasi na kami. Ina anadalus unay. Ikakaasi na kami. Ina anateppel unay. Ikakaasi na kami. Ina adiket na anano. Ikakaasi na kami. Ina adiket na tulawan. Ikakaasi na kami. Ina nga imakulada. Ikakaasi na kami. Ina anadungo. Ikakaasi na kami. Ina anakakaskas daaw. Ikakaasi na kami. Ina tinembag ang patigmaan. Ikakaasi na kami. Ina tinamarswa. Ikakaasi na kami. Ina tinangisalakan. Ikakaasi na kami. Ina ti iglesia. Ikakaasi na kami. Birhen anapnuan panunot. Ikakaasi na kami. Birhen apagtamdan. Ikakaasi na kami. Birhen adaydayawen. Ikakaasi na kami. Birhen aman nakabalin. Ikakaasi na kami. Birhen aman nangaasi. Ikakaasi na kami. Birhen apagkamatalkan. Ikakaasi na kami. Pagsarmingan tilinteg. Ikakaasi na kami. Trono ti sirib. Ikakaasi na kami. Puon ti ragsak mi. Ikakaasi na kami. Baso an espirituan. Ikakaasi na kami. Baso ti dayaw. Ikakaasi na kami. Baso ti na isang sangayan a debosyon. Ikakaasi na kami. Rosa an ilangitan. Ikakaasi na kami. Torre ni David. Ikakaasi na kami. Torre a marfil. Ikakaasi na kami. Balay a balitok. Ikakaasi na kami. Lakasa ti tulag. Ikakaasi na kami. Ruangan ti langit. Ikakaasi na kami. Bitwen ti agsapa. Ikakaasi na kami. Pia dagiti masaksakit. Ikakaasi na kami. Taklin dagiti managbasol. Ikakaasi na kami. Liwliwa dagiti naladingi. Ikakaasi na kami. Tulong dagiti Kristiyano. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti anghel. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti patriarka. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti profeta. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti apostoles. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti martir. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti kompesor. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti birhen. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti amin asa santo. Ikakaasi na kami. Reyna ana itao adi namulitan iti basol atawid. Ikakaasi na kami. Reyna ana yuli sa dilangit. Ikakaasi na kami. Reyna tinasantuan a rosaryo. Ikakaasi na kami. Reyna ti pamilya. Ikakaasi na kami. Reyna ti kapya. Ikakaasi na kami. Kordero ti Diyos amang ikat kadagiti basbasol ti lubong. Ispala na kamapo.
Kordero ti Diyos, ang mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Indangan nakam, Apo, Kordero ti Diyos, ang mangikat kadagiti basbasol ti lubong. kaasya na kami, Apo. O Maria nga Immaculada, daydayawen da ka nga ikanta, ay awaten tuy daton ni ken ka, nakurapay pa nagkanta, tasika ti pagsigsidaawan, iti amin asa nga lubungan, nabukel ka aka iimnasan, tatiba suldi ka namulitan. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kumakada kayo. Kasta kumamit ken ka. Nagdaydayaw tayo iti Diyos, iti amin apuso na ken panunot tayo. Tarumbeng laeng nga amin. Ited tayo apagdaydayaw ken kuana. No man pa'y nakapsot tayo, ti Diyos tartarigagaya na tayo latta nga agsubli, nga agpakumbaba ken kuana. Bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, tapno maikarit ay makiranod ka dagiti nasantuan a misteryo. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na Apo, kami. kaasyan na kami. Apo, kaasyan na Kaasyan kami. na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. Apo, ipaay mo ka di, tasaganaen, tarabayan, ken kuyogan na kamlat tatagrasyam, tapno kan kanayon anapasnek, ken narigta kaming agaramid iti naimbag, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na adaw, iti libro ni Sirak. Nagasat ti lalaki ng asawa tinaimbag a babae. Agbiag iti mamindwa, iti kaatiddog gapu ken kuana. Ragu ti asawa a lalaki tinapintas nga asawa, ket agbiag asitatal na. Tinaimbag nga asawa a babae, may saka dagiti napateg a bendisyon, a maited kadagiti agbuteng iti Dios. Uray nang nabaknang wenno napanglaw, dagiti kakasta a lalaki. Naragsakda ket kanayon ang naranyag ti langada. Ragsak ti asawa a lalaki tinaimbag nga asawa. Dagiti kabaal na nga aramiden, papigsaen na ti asawa a lalaki. May saasagod matipod iti Diyos, ti saan ang managsao nga asawa a babae. Iti kasta ti panang medmed, saan ang may ladawan ti sao ti kinaimbag na. Tinatanang nga asawa saan nga aggibus ti pintas na. May saa kababalinday to'y anarigat arokoden. Ti pintas tinaimbag nga asawa, iti nadalimanek ataeng, kasla init iti agmatuon ng agranranyag, iti tangatang ti Apo. Ti sao ti Apo. Nagasat dagiti agbuteng iti Apo. Nagasat dagiti agbuteng iti Apo, when nagasat dagiti agbyag, kas mayanurot iti pagayatan na. Lakamen ti bunga ti nagbanugam, ket naragsak ket narangay kanto. Agbalinto ti asawam akas na bunga nga ubas iti balay mo. Agbalintumet dagiti anak mo akas na rukbos nga olibo, iti likmot ti lamisaan mo. Bendisyonan nakakumati Apo manipudsyon, ket makitam ti irarangay ti Jerusalem, bayat ti panagbiag mo.
Dagiti sa uama ited tiag nanayo na biag. Alleluia, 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 alleluia. Addaken ka dagiti sa uama ka ited tiag nanayo na biag. Ti apod na kumakada kayo. Ti pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Kinuna ni Jesus, agyamanak ken ka, ama nga apo ti langit ken daga, ta impakitam kadagiti awan adal na, ti inlembeng mo kadagiti mamasirib ken dagiti nasaririt. Wen ama, naaramid daytoy, ta iso ti pagayatam. Inted kanyak ni amak, ti iso amin abanag. Awan makaamam mo iti anak, no dilaeng ti ama. Awan met makaamam mo iti ama, no dilaeng ti anak. Ken dagiti kayat ti anak, apang ipakaamuan ken kuana. Umay kayo kanyak, da kayo amin anabannog nga agtrab-trabaho, ken agaw awit iti nadagsen, ket paginanaen kayo. Alaen nyo ti sangol ko, ket agsursuro kayo kanyak. Agsipod ta na imma, ken napakumbabaak, ket masarakan yon to ti inana. Tananamay ti sangol nga ited ko, nanamay ti sangol nga ited ko kada kayo, ket nalag-an ti awit nga ipabaklay ko kada kayo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dito man ang dito libro ti Sirak. Iti kunana, nagasat. Iti mo na nga naibasa tayo. Nagasat ti asawa a babae. Nagasat ti lalaki no ti asawa na a babae ket na nyanaganan na imbag at idog ti biag na ti lalaki. Rago ti lalaki, no, si agbiag asi tatal na, haan nga managsao, paigamit nga kasapulan nga tumanaw tao, naragsak ti lalaki na imbag ti asawa, kabailan na nga aramidin papigsaan ti asawa na alalaki, dayay, gasan-gasat, paigamit nga, uray pa ilay din ni Sirak kaamunan, babae nga rod, kung na tayo na, akseptaren tayo, nga babain, ketata, dahito Ebanghelyo tayo mat, di kinagasat, iso ti papanan na, ina na. Kuna ni San Agustin daytoy, si kalaeng, ti pusok ka nabanbanog, kuna na, idi aging gangan nasarakan ka. Huwag ti lubong tayo na daduma ka. Kaya tayo, adumat balin agbakasyon, apan ag-recreation, nagina na, ngam no ti pusok ka, ti psychological, emotional, nabanbanog, marigrigatan, adda ka dindin na nga madidito'y unag, hantay lat makina, anya ti kasapulan na ni Apo Jesus. No mabirukan tayo, kingkuan na ti biyag tayo, dadta ti kapya, dadta ti tal na ti kaunggan, dadta ti uray no adda problemaen tayo, uray adda sakit, no mabirukan tayo ni Apo Diyos, iso dahi ti pudpudno nga inana. Hindi kada kay sa mga babae nga minti inanayo kada tay agtutot nga agmalmalem kasi sa mo ti inanakan niya da kami kumaki naklag tennis da kayo ka no nasango yo ka ore agtutot kay agmalmalem iso ti inana nya mo ti inanayo mo nga nya agmamarites kada hindi inana ni Apo Jesus kuna nagpaysumat no padasen ikamang mo ken kuana amin kayam ti mamakawan kayam ti agpakumbaba, kayam ti agbiag nga ikarkarigatan ti agbiag nga nadalos, no ni Apo Jesus ti pakabirukan, iso nga paunagan, kunanangor kanalagan ti sangol nga ited ko, na siyak ti pakabirukan ti inana, kunana, iso nga paunagan kini Apo Jesus, kanapintas ito, gundawayan nga panagkarkararag, agtaltalag, uri adda pakabuungan ti ulo, agtaltalag, agsubli, iso dayta ti inana.
Kumararag tayo kakabsatap no da tayo ken dagiti adaton tayo makaiayo kumay ti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Iti adaton ka dagita imam kahit may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatom kad apo dagiti karkararag mi ket nang runa unay dagitoy daton mi tapno daytoy Santa Ami sa arambakan mi asi papasnek ipan na kami iti gloria ti langit gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kumakada kayo itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno na ya maikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken disso. Agyaman kam ken ka apo na santuan nga ama man nakabalin ka tagnanayon a Dios. Ta idinto asaan mo amasapol ti panagdayaw mi no pay kasta impaay mo asubalitan mi asi iyaman ti imparabor mo kada kami. Tawan mainayon ken ka dagiti panagdaydayaw mi ngem agpaayda pakaisalakanan mi. Gapo ken Kristo nga apo mi. Iso nga itantanok ken ibunan nagdaka dagiti langit ken daga ken dagiti angheles. Ket kunada adi agsarday. Santo, santo, santo ti apo. Napno dati pakaidaydayawam, hosana iti kangatuan. Madaydayaw ti umay, itinagan ti apo, hosana. Pudnoon ay apo, abiig ka kinasanto ket sikatigubuayan ti amin a kinasanto. Dawaten mi nga rod ti paay mo, ti Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami, abagi gandara ni apo mi a Hesu Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu mayawat to a maipaay kada kayo. Hastamet akal pasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon atulag isu a maiboyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarud pa nang ilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka taimpaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawatin mi apo tada kami ang makirano diti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysa na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayom tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo, apagakitaan daken ka iti rupan-rupa, dawatin mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami, aramidam kuma, maikari kam amin iti agnanayon abiyag, ket makiranod kam to, kaya nainggasatan a Berhen Maria ngay nati Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Hesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti enggana.
Intay umararaw iti Ama, lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngadat sa dilangit, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumati nakem mo, dito'y daga akas sa dila. Itdam kadakam, daldaw ito'y tikanen mi, ti patinayon ngaldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, nga humanugot ti sulisog. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ngay ti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinaga sa tanam na maun mi kan iti yaay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti tedko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pammati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. Adtoy ni Apo Jesus ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo ana ayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanyak ngem ti may salaeng nga saom. Kumararag tayo. Apo tartaraunan na kami tinasanton abagikan dara ti anak mo. Ipaayo mo kadi, tairanod na kami itinadyosan abiyag na gapoken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso makipagbiag kan makipagarikan ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana.
Ti Apo da kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.